Inan-aman sira, imi loloos sei koñese ha'u ka lae? Tebes ka lae? Ha'u haree ikus-ikus, imi la hatene ona ha'u. Imi la hatene ona. Imi só rona de'it, imi só fiar de'it, imi só koñese de'it maka maun boot sira ne'ebé depois de funu hotu maka bos mai. Imi rona liu sira. Mas ha'u atu loke imi-nia kakutak uitoan. Imi loloos labele sai maun pagadór. Iha funu naruk nia laran, iha nakukun laran, iha susar ho terus nia laran. Zaman ne'e soho mohu ita, zaman ne'e sanu terus imi. Ha'u atu maka lori orden hosi Komandu da Luta. Ita-nia maun boot Xanana Gusmão ne'ebé ohin matan sei laka hela. Ha'u rasik maka lori ninia orden, hodi mai buka imi iha rai Lalotoe. Loos ka lae? Atu bosok ka, atu tebes, atu loos ka la loos. Uluk karik ami lohi imi, maun boot maka fó nia orientasaun. Maun boot maka lidera ita, fó orientasaun to'o mai, ami lori mai bosok imi kalan boot. Husu boot hotu ba imi. Maibé rezultadu iha 1999 ita hetan duni ukun rasik an. Loos ka lae? Loos! Ha'u husu ba imi. Iha funu naruk nia laran, keta ita-nia maun sira seluk mai buka imi karik. Hatete took mai Lalotoe. Imi keta subar. Imi subar, imi heli lia, ne'e imi bosok imi-nia an. Se imi bosok imi-nia an, hanesan mós imi bosok imi-nia maun-alin sira ne'ebé mate ona, lekar ona sira-nia isin ho sira-nia raan ba rai ida-ne'e. Ha'u atu loke imi-nia kakutak. Sé mak maun boot Xanana, no sé mak maun Doutór Ramos Horta? Imi la hatene karik, imi loloos matan-delek, imi loloos tilun-diuk. Rona ka lae? Labarik nurak oan sei susu hela nia inan. Nia ko'alia mangane an, nia ibun boot. Mas ha'u hatete ba nia. Se ha'u ata rasik, ho geriyeiru sira, ho asuwa'in sira, ho imi hotu, ho ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho ita-nia maun Doutór Ramos Horta, se ita-nia kosar turuk ida la monu lerik iha rai Lalotoe ida-ne'e nia leten, nia ibun boot, nia la'o ba nia to'o iha lorosa'e. Se lae nia sei fila iha rai-klaran. Lalotoe rai naruk, ha'u hatete ba imi. Ha'u la'ós traidór. Lalotoe rai naruk, dalan mós kle'uk. Jerasaun patriota ida ne'ebé hetan hela benefísiu hosi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ninia programa, husi maun Doutór Ramos Horta ninia luta, nia hetan hela benefísiu, nia ibun boot, nia nanál naruk, nia la'o ba dalan sei kle'uk, rai sei naruk. Fatuk la meik hasoru nia, ahi sei kro'at hasoru nia. Lisan lulik sira iha rai Lalotoe. Sei lees nia ibun, sei reket nia iha, sei husu nia, sei litik nia. Se lae, karik ami ona traidór. Demokrasia ita la viola, ita la kontra demokrasia. Hanesan nasaun foun, ita hakarak haburas demokrasia. Maibé maluk sira, realístiku de'it. Demokrasia ida ne'ebé lai. Demokrasia iha bagaimana dulu? Tama de'it demokrasia. Ó hakilar-hakilar. Ó haluha ó-nia an. Ó tula lia malu ba Xanana Gusmão ho Doutór Ramos Horta. Kuidadu maluk sira. Ha'u hatete ba imi. Iha 1974, 75, esperiénsia boot ida ne'ebé inan-aman sira hatene hela. Imi fuuk-mutin sira, matan-restu sira, imi hatene hela. 74 tama demokrasia. Sin, ita presiza duni demokrasia. Mas demokrasia ida ne'ebé? Hakarak demokrasia ida ne'ebé saudavel. Labele hili fali demokrasia ida ne'ebé soran fali ita. Saida maka akontese? Tanba ita-nia ulun sira mesak matenek. Sira harii ida-idak nia partidu. Soran ita povu Timor, fahe malu ba dalan oioin, ba partidu oioin. Lori ninia konsekuénsia ba ita. Imi sente ka lae? Balu ruma mate iha laran ka lae? Funu naruk ka lae? Funu naruk. Imi sadar hela? Se imi sadar, imi keta haluha. Depois de ita-nia maun saudozu Prezidente Nicolau Lobato mate tiha, keta haluha, ita-nia funu mós mate daudaun ona. Maromak la tulun, rai Timor la tulun, eróis no mártir sira-nia klamar la tulun karik. Ita lakon funu, ohin loron lalika tebe rai kona-ba Timor-Leste. Imi hatene ka lae? Se la'ós Maun Boot Xanana ninia matenek, ninia estratéjia hodi reorganiza funu, lalika tebe rai kona-ba Timor-Leste. Lalika tebe rai kona-ba Timor-Leste. Tanba sá? Imi la hatene karik. Maun Boot ho estrutura funu nian iha rai-laran ho ai-laran. Ninia konseitu ba ukun ne'e ba buat rua de'it. Funu liberta rai sai nasaun. No tenke funu nafatin hodi liberta povu husi kiak no mukit no susar no terus. Enkuantu maun sira seluk ne'ebé durante funu naruk nia laran, ita susar, ita terus, ita mate mohu loroloron. Sira eskola iha rai-liur, doutór, enjeñeiru, oioin iha ne'ebá. Sira-nia konseitu ba ukun mak ne'e. Bainhira Timor-Leste ukun, ukun hetan ukun rasik an. Sira fila mai ita-nia rain. Buka sees tia Xanana Gusmão ho estrutura rai-laran. Hedi ke iha Fretilin ninia kotuk. Halo na'an iha partidu Fretilin ninia bandeira. Hodi ka atu bele hetan ukun. Hodi durasaun tempu tinan 50. Ida-ne'e mak importante. Timor-Leste atu iha dezenvolvimentu, povu Timor-Leste atu moris di'ak ka aat, ne'e ami kemak nia lian ne'e, ne'e urusan. Iha ukun an tinan 20 resin. Hatudu mai ita realidade. Kuaze ke ami-nia kemak karik dehan presiza. Loos ka lae, Lolotoe? Imi Lolotoe tiha di'ak ba Tandele. Imi rona ka lae? Haree sasán ida-ne'e. Imi hakarak hatene sé mak doutór Ramos Horta. Kuandu Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão muda komandante em xefe i prezidente CNRT, reorganiza funu, hodi luta kontinua. Ninia reprezentante espesiál iha rai-liur mak maun, ita-nia kandidatu mosu ba ita. Loos ka lae? Bele hanesan manu ida, manu ain tomak ne'ebé foin atu kesi tara. Loos ka lae, Lolotoe? Imi loke imi-nia neon ho imi-nia laran ne'e didi'ak. Atu ko'alia kona halo ita buat ruma ba rai ne'e ho povu ne'e. Doutór Ramos Horta halo tiha ona. Iha 1996, wainhira funu sei la'o hela ita-nia rain. Mundu rekoñese doutór José Ramos Horta ho povu Timor-Leste ninia luta. Ne'ebé ho lideransa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ninia rasik, hodi fó Prémiu Nobel da Paz. Ne'e la fasil. La fasil, maluk sira, Lolotoe. Ha'u husu ba imi. Ha'u ko'alia ne'e hanesan imi-nia komandante. Imi nega ha'u, imi-nia kanuru loron ida sei monu husi imi-nia liman. Ha'u hatete ba imi. Ha'u ko'alia hela. Mas eróis ho mártir sira ne'ebé mate ba rai ida-ne'e sira-nia klamar iha ha'u-nia kotuk. Imi fiar. Imi mak nega ha'u. Imi mak nega komandu da luta ne'ebé lori ita hodi hetan ukun rasik an ba rai ida-ne'e. Kuidadu. Imi hemu bee la moru karik, imi han sei nesik imi. Ha'u la hirus imi, hanesan imi-nia komandante ha'u la mai atu ameasa imi. Imi haree didi'ak ba ha'u, kamizola ne'ebé ha'u hatais. Ne'e la'ós partidu. Ne'e movimentu. Movimentu ne'ebé harii husi kuadru rezisténsia ho ema rezisténsia. Objetivu mak ne'e, atu mai toka partidu CNRT. Hodi lori iha eleisaun prezidensiál ne'e, lori ita-nia maun doutór Ramos Horta ba sai Prezidente da Repúblika, hodi hadi'a ita-nia rai. Hodi hatuur hikas, no hametin hikas ita-nia lei inan, Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Konstituisaun ne'ebé hakerek hodi besi-mean, hakerek hodi ita-nia raan, ita-nia maluk sira-nia raan ho ruin. Ne'ebé ba ita dehan katak lulik. I iha eleisaun tuirmai, rezisténsia, kombatentes ho veteranus, povu Lolotoe, ho imi-nia jerasaun sira, favór ida keta soe estraga imi-nia votus. Vota ba ita-nia irmaun, ita-nia aman, ita-nia avó, Xanana Gusmão. Liuhusi partidu CNRT. Para atu bele kaer ukun hodi lori fila fali dezenvolvimentu mai povu iha rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e, ha'u fiar katak liafuan barak oan ne'ebé ha'u tatoli, imi tau imi iha imi-nia kakutak. I ha'u husu ba imi atu labele fiar tan propaganda sira. Polítika baratu sira. Halo ameasa. Uma UKL sira sei dada fali. Sei ko'a tiha, suspende tiha subsídiu ba autoridade lokál sira. Lalika fiar. Uma UKL la'ós partidu polítiku ninia programa. Karik ha'u la sala, ne'e governu anteriór. Governu ida ne'ebé lidera husi ita-nia maun boot, Kay Rala Xanana Gusmão, ho mós apoiu ita-nia maun, doutór José Ramos Horta nian. Se ha'u la sala karik apoiu ne'e mai husi Austrália. Governu atuál sira de'it, kontinua de'it. Tanba ne'e lalika hakfodak ba ameasa sira-ne'e. Ema balu dehan katak se ita-nia maun doutór Lú-Olo lakon, krize sei mosu. Lalika fiar. Nia kbiit ida atu hamosu krize ida iha rai ida-ne'e. Militár 700 la halo talk round, rai Timor Lorosa'e. Ne'e ha'u atu mak ne'e. Maun boot ita-nia avó matan laka hela. Militár 700, loloos ne'e rai ne'e raun tiha. Mas labele. Tanba sá, lei mak boot liu ita hotu. Ora kre. Labele fiar. Ida fali dehan katak, imi kombatentes ou veteranus, kuandu la vota ba ita-nia maun doutór Lú-Olo, imi-nia direitu sei kanseladu. La hetan boi. La hetan boi, araska. Araska. Ema reprezentante veteranus ho kombatentes, 24 iha Dili, inklui mós ha'u ata. Ronak na'e. La iha ema ida atu kansela ema ruma nia direitu, la bazeia ba lei. Ne'e keta fiar. Ronak na'e. Ha'u hanoin, ha'u-nia liafuan mak ne'e de'it. Karik liafuan ruma la monu ba imi-nia laran, hanesan ema ne'ebé la feitu, ha'u husu deskulpa barak. Ne'ebé se liafuan ruma ne'ebé ne'e monu karik imi-nia laran, imi lori ne'e ita hanesan fini ida hakraken ba inan-aman sira ne'ebé la mai marka prezensa ne'e, i liuliu ba joven sira ne'ebé gosta símbolu juramentu tun sa'e. Joven sira. Ba ha'u, juramentu ne'ebé lulik liu ne'e, jura ho ita-nia uma-lisan. Jura ba ita-nia tradisaun, ho ita-nia kultura. I ikusliu, jura ba Nai Maromak nia leten. La iha tan ema ida, la iha tan organizasaun ida lulik liu buat rua ne'ebé ha'u temi. Loos ka lae? Estraga imi-nia futuru de'it, tanba imi la hatene imi-nia an. Ne'e mak ne'e de'it. Deskulpa ba maun boot, karik ha'u-nia liafuan ruma la loos. Perdaun. Obrigadu. Ita basa liman maka.